Yes. It's cooking time, bro. Let's go there. All right, so good. Awanyọn. Yes, sir, sir. Good morning. I greet you. Happy Sunday. Wẹ kọrọ kishi, wa lẹ vbene lọghọ ẹ o, emwi ya fẹ gu wẹ obọ o, my brother. U vbe wẹ saga o, u vbe Isalobua. Social media kigbe ne uwẹ gua o e. What is the thing you don't know how to do? Uhe ọkpa kan gua o. Eyi salọ, wẹ gua salọ wẹ ra, my brother. Wẹ ru ẹvbo ne uwẹ salọ wẹ. Wẹ ru ẹvbo ne uwẹ kpọkọ yọ wẹ, my brother. Ija social media keke na tẹ mwẹ. Tell me what you don't know how to do, bro. Emwi bu nu gua, you know. I agree to see the way the kitchen fits you, bro. Ah, if you stop saga now, you just dey cook for us for social media, e go too go make sense o. E go too go make sense, bro. So you know say you be the king of social media. No be small thing. Didi, how are you? Yes, so. Ria, yeah. Ovbi ọtẹn mwẹ na khian, wẹ Lamokun. Ovbi ẹvbo mwẹ khin, ovbi ẹgbọkpa ma kere. Wa tọ. Ọmọ mi Lamogun. Ovbi je, wẹ vbe Lamogun, ima nọ diọn, uwu ima eva jọ. Na you o. Baby o. Na you o. I greet you. I greet you too, ma. Daddy o. Ẹ gia gu mwẹ ne social media kigi emwi ne gua ru, ọ gua salu e, ọ gua levba, ọ gua wẹ saga vbe egbe wọ vbe rhie okpia na tẹ mwẹ, ye vbe si a kherhe, wẹ vbe mẹ, ya ni kẹ, mẹ ya vbe na ya levba ye. Daddy o. My daddy no spoil. My daddy no spoil o, no spoil my daddy. Erha ma spoil wẹ, u ru okhuo ne erha mu vbe social media na. Erha rhie emwi ya fẹ wa ria. Erha rhie social media wa. Wẹ be ye ya fẹ ghi ya lẹ a die TikTok. Erha rhie Facebook wa lọ ya sali ya e, I ma understand wẹ rhie ma spoil. Erha spoil yo. Asalọ na, asalọ. Ẹvbo ne ọ ya levba ẹre na, erriọ ya sali ya e Osanobua. Social media king gu ẹgbe. I, u gu ẹgbe ghi gbuẹ, my brother. Wa tọ, wẹ ghe pot ne social media king ya levba ẹre. Nọ zẹ lele the biggest. And you sabi cook so. Pot nọ zẹ lele the biggest. Wẹ. And you sabi cook. Ija wẹ a ta na ẹre. Ẹghẹ ne social media king ya gbela vbe okhuo na re, uwẹ wẹ yẹn gha re, ọ i wa lo uwẹ wẹ Osanobua, uwẹ iseke ne ima ye vbe edian. What are you saying? The social media king, yeah. No go put body o. Ọ gua le, ọ gua le, ọ gua hẹ, ọ gua dunmwu, ọ gua dunmwu odo. Ẹ miẹn emwi ne gua o, ọ sẹ vbe ra ye odukhu, vbe do do emwi ne gua o. So that me ya tama ewi, ne ewi vbe ke na lẹ nọ ni, because ewi ẹgua le vbe ẹtẹ vbe na wa khuokhuo lẹga wa ewi wa ye vbe yi. Ọvbokhan wẹ, ọ i wa dẹn kia vbe obọ khu irẹn lẹga wa, ọ ye kia gbe irẹn wa tẹmwẹ. Ewi ma ne ru wẹ, ọ gha wẹ saga. E Frankie wẹ ya. Wẹ bẹghe the king of social media vbe ke irẹn ke kitchen. Nene emwi ne ọ mu lẹ, vbe iran sẹtin Cyprian na, Cyprian ya dia. Fit you, everything just fit you. Egbe wọ vbe wẹ ta vbe erha uwẹ ne ghi wẹ saga, ne ọ mẹmẹ vbe na ya levba ẹre. Ma ni khuo ni bu ma gua levba ẹre. Teach us how to cook. No do saga again. Thank you. Saga no fit you. You too fine to do saga. You should teach us how to cook. Yes. Ovbi Igbo ni mu khian rriọrre ne phone ọghẹ wa lo na, de ni mu phone ọghẹ na, I'm coming with my phone. Let the saga begin. Ovbi mwẹ nọ, ovbi Igbo nọ. Ni mu phone ọghẹ rre, phone ọghẹ wa do rhie nọ, rhie phone ọghẹ nọ rhie ugha ghẹ, mẹ a rọ ghi mẹ vbe tian. I'm coming back. Take your phone. Bye bye. What a big boy then. You know, yeah. Oh, yes, you. I have body now. On Friday, now I wan go meet the doctor. They say the first scrape, omo, see pain I wan pass through, brother. They say the first scrape the up. Okay. And scrape am so I go dey red. Then they'll give me like 6 pound of blood because the blood wey I waste through there, as I scrape am, the blood wey I waste, they'll put am back. So I need 6 pound. Then after that 6 pound of blood, after dem don scrape am, the blood wey I waste through the leg, dem give me back, that is six. Dem don come still give me another six again for the operation. Dem say my blood need to reach 40% before dem fit go do that operation. So I go stay reach a month for hospital o. And whatever will be successful, you go and come back. Amen. Yes, amen. You come back, you give us testimony. Amen. See your I'll send you my daughter number. I'll send her, make you dey know everything wey dey go on. I go dey tell you. Yes, make I still come tell you thank you. No shake, no shake, you are blessed. You understand? Worry. You go use that leg waka again. Yes, sir. Amen. You are good. Thank you. Yes, sir. Your mommy say we love her. I see the audio wey your mommy play. Go. Amen. No worry. That your leg will be cured. Just that obọ ma si mẹ, my sister, harry go go. Worry. Wa le ru mẹ no boss of me. Iwinna fẹmẹ. A single mother with Dutchland here. I'm just. Osanobua wa mu mẹ Single mother too. I be single mother too. Hey, ja, ọghe Nigeria wẹ khin na, ọghe we bu ọwọ sisẹ vbe sister. Eh, be very happy. Abọghe, wa ta na, abọghe Nigeria ọ wọ sisẹ. Sister, na Nigeria ọ worse pass o. Sister, ma dey talk truth. Wa gbe bọdọn ye rre. Wa gbe bọdọn ye rre, u gualọ egilẹ viọ yọ. Wẹ ma rhie ba nẹ. Ẹvbo ebo vbe evba, ima ke dey pampers nọ mọ, no go pull body o. What are you telling me? Man, you go suffer sẹ. Ẹ ka ma ti ghe ẹnu wa na. Iwẹ forget igho ne government rhie ne ọmwa, my guy. Igho ne government rhie ne ọmwa, ye vbe na ghe. Spirit no. My sister, me I send the 50 euro give wẹ ban, wẹ ti manage ẹse one month. Government a rhie 1000 euro give wẹ. Government a rhie 1000 euro nuẹn vbe Dutchland vbe emwa, ẹse one day of phone. Ne u ya hẹ wẹ Osanobua bu ma khian, my guy. Igho ne government rhie ne ọmwa is spirit money. Iran ni rre Dutchland. That's my wife. Wa ẹmwata, mi a ta ẹmwata, uwẹ mẹ je, ẹmwata wa ma mọdo. My wife is on the building. We can very lie. What's up? Okay, Frankie, tọmọ. Wẹ se mama. Ọdafẹn wẹ i gualọ evbare before. Uwẹ wo, eh. Okay, okay, do de kun wẹ mama. You see, every time I wa miẹn vbe kitchen vberriọ ra, Osanobua, okpia wa khẹ mẹ na mu ye owa. Ebe ti mẹ ye okpia, okpia ne ọ gualọ evbare vbe na ghe Frankie, Frankie gualọ evbare vbe The cap o, the apron, everything don fit you like this. Mommy Lamogu o. Emi ya vbe gue Frankie obọ, Osanobua. Body dey. Frankie, wa khian hook mwẹ up, gualọ egbe ọmwa vbene u ye mẹ. Ma iwinna. Ọ ma gba vbe eva, ọkpa kan. Mama, wa kha? Ọ ma gba vbe eva. Ọ ma gba vbe eva, Frankie ma gba vbe eva. Ọ sẹ na nọ ẹbọ wẹ. Wetin you no sabi do, no tama mwẹ, wẹ irẹn gua gbe uwẹ na wẹ ne ọ rẹn wẹ. Irẹn ye ọ rhie Facebook wa. Ọ wa yọ, ọ gbele ye ya fọ wẹ ne Facebook na condemn. Hello, wa ya bo wiẹ o, Sọdọmọ. Mama, come on me. Egbe vbo? Morgan. Ma wa lele wa. Mami Lamogu. Banana, ọmọmọ vbo? Kọ, egbe vbo? Ọni rhie fo ọghẹ nẹ, ọ rhie side ọghẹ vbe otọ. Okay, Mama, hello. Wẹ na yan obọ wọn, rhie account wẹ mẹ ni vbe wẹ vbe yan ọgua mwẹ zọ wọn. Okay, mommy. Go and bring my pin phone, let me do it now. Yeah. Okay, let me send it for you. Hey, mommy, wẹ se. Mudia, gẹ rhie phone mwẹ rre ne I wa type ẹre, ọ ya wẹ baba na. Eo, okay, mommy. God bless you. Mommy, wẹ vbe fian gi mẹ, ija, nọ rẹ wẹ vbe fian gi mẹ. Ya vbiẹ, ya vbiẹ. Wa mẹ ẹghẹ obọ vbe dibẹ, emwi emwi a miẹn wa kọ, mi a do a rrie Nigeria. Wa miẹn gie na ẹghẹ obọ da vbe ẹtẹ mwẹ. Where is my Ya kua rrie Nigeria, ne ya tota ye Nigeria, mama. Wa miẹn gie na ẹghẹ obọ dibẹ. Mommy, me, we dey the time want to go that side. You say you want come Nigeria. Ija wẹ, wẹ rrie ẹvbo ebo, ni rrie dia gualọ vbene iran ya gbe ẹkpo a die owa ẹre. Ọ wẹ na gualọ wẹ ya. Me, I yo, ani I dey be, I go go, ẹvbo ebo mẹ, yẹrẹ. Wẹ emwi ne ọ sẹ nọ na wẹ iran yo, bẹghe condition ghẹ na, ọ gha ẹvbo ebo ye, but ọ dey very easy. Yeah. So, ma, ko ma ma advantage. Okay, but you tell me. Ye ẹvbo ebo ya gie, ma wa ma advantage. Ẹ ze 1 naira, ọ gha ẹvbo ebo gele ye bọ, uzigho. Ẹ na do ya ile guẹ vbe Nigeria na, e government ya miẹn better leader vbe Nigeria. Ọ ma sẹ ne iran ya be ni hospital na spend igho. Yeah, please come and help me to pull your network. Nigeria wa, ẹvbo dan. Mẹ ghi vbe die nene ẹvbo, ẹvbo sẹf. Ẹvbo dan. Wẹ ma say rich needle, rich needle, you are paying for everything. Nothing dey free for sickle cell. Rich needle. Uwẹ a tama imẹ a, ẹvbo ne ọ kẹkẹ ni wẹ guan kan na. Nigeria wa, ẹvbo dan ni hin. Connect network for me. Ugbẹnso ivbi ẹvbo ọ vbe a miẹn uwẹ vbe a da iran nọ wẹ wa kere uwẹ ikẹ yan wẹ kere. Ekhue ẹguẹ ta wu kere. Ẹ i ke yan kpa, ẹ i ke yan kpa, ọ wu kere. Ekhue ẹguẹ ta wu ke Nigeria rre ẹvbo dan. Wa mute, wa gu mwẹ si wan ọdafẹn mwẹ. Okay, wa si wan ọdafẹn mwẹ. Mommy Kevin. It's all right. Carry on. Ọ ma easy na, wa ma, okay, wa khian so nene wẹ gẹ da mwẹ o. Because mo, ọ wa ka bọ da wẹ, my sister, ọ wa da wẹ ẹdẹ gui. Wẹ ka wa da wẹ companion. Wa wa da fọ wẹ, wa do ki mwẹ up, yeah. Wa ma na ki mwẹ up, wa fi. Wẹ ready? Are you ready? Ọmọ wẹ ne ya gualọ otọ o. Ọ wẹ ne ghi je na ghi ma. Taghọ dọzẹ, ena tu mẹ wẹ wẹ o. The voice na. The blush. Na so. The voice. Jesu mẹ wa sẹ, ina dọgha mwẹ orhiẹrhiẹ agbọn. Rihanna. Iya dọgha mwẹ sẹ o, ghẹ dagbọn mwẹ. Baba. Mẹ wa o. Iye Kevin, ubi a. Ọdọ mẹ ghi fi beleku. Iye Kevin, ubi a. From me. E voice. Wẹ gẹ sẹ nene wa. Na money gone o. Azọ. Na money gone o. Wahala. Yari, yari. God when o. Na so, na so, na so. Ọdọ ne ghi fi beleku, ai. Umẹ wa ọdọ. Mudia nene ọ si huan nene, ne u call the phone number. Okay. Umẹ wa ọdọ, ne ghi gbọvọ ọmwa. Aghọdọ zẹ o, ena zẹ Victor mwẹ. See my daddy dey blush. What is it? Wẹ na khin na, I ma understand it. Who is there? Kevin, why do you know me why? Yeah, Kevin, why do you snatch me why away from me? Ije. Because u ma gualọ ẹre, my sister. Ija, I te gualọ. Ọ wẹ ne u si ẹre ni ma ni gualọ ẹre. Ma gualọ ẹre. Ọ ya tie ne, tie account number wẹ o. Tie account number wẹ. Okay. 16. 16. Ide o, mudia. 91. Mudia, mudia. 16. 91. Okay. 58. 58. 65. That's my beautiful wife. Repeat am. Dẹgbe repeat ẹ. Okay, Baba with the smile. 16. With a nice voice. Oh, yeah, e voice na go, oh, yeah, mi mother ni a, meta. 16. 16. Because iya ma me voice. Yeah, you hear me? Eh, mẹ họn, 16, agbe 16 ni, ẹhẹn. Ẹhẹn. 1691. 91. 58. 58. 65. 65. 03. 03. Access Bank. Ẹ worry, your boss of ẹ wọn. Johnny, mẹ na vbe companion sẹ, Frank, how can I help you? He say account error. He say your number account error. Wetin happen? Mo ye comment section, mama. One six, write am, write am. 16. Say their account, because supposed to bring out your name, not dey bring out the name. 16. Back call am again. 16. 16, okay. 91. 91. 58. 58. 65. 65. 03. 03. Access Bank. Wait, wait, you wan access the bank? Wait. Mudia, here access. Okay. Abi is the network. Wa tọ. Wa tie ẹre fo nẹ, la wa nọ, ọvbokhan mẹ wan ne ọ tie ne ọ na miẹn vbe ọdọ. This one, my wife come do. It's too late, nia. It's too late. Ẹ wa ma late o. What is late? Late, man. What is late? Wetin late? Late, man. You need to talk whether na his voice make am collect my husband, make tell me o. Wetin late? I no understand. Mama, ru wẹ vbe ya wẹ a, ọdọ ẹ late. Ọdọ ẹ late. Okay, right. Meanwhile, what we can, when you are okay, up, you need that one woman. Not the right place you are supposed to put it. Wait, one woman. Yeah, egbe ọmwa vbe ugbẹn mẹ gualọ, my brother, without that, I gualọ dọ. Egbe ọmwa vbe ugbẹn. Adelele, wa ya mu ọwa rria. Ija, a uwẹ ya, ẹ mọ ka miẹn a. Mama, the account don show. Wa gualọ ẹ, vbene I ye Kevin ka, ma gualọ ẹ, so na ko. O, I te gualọ ẹ. I te gualọ ẹ. Mama, wa. E voice only gba mẹ mwẹ. I ye Kevin wa mwẹ correct voice. Na my ya. Wa ya mu ya 05. Ọ si ye nu koko mọ 04. 04. Iye ru koko mọ gowodo, u miẹn ọmọ. U vbe gu vbe ya miẹn ọmọ. Ẹ o, a ma miẹn ọmọ, a ma miẹn koko mọ, iye akpọn ya nọ, a ma miẹn ọmọ rhọkpa. Ẹ o, u mẹ wa o. Iran wẹ te iye ru koko mọ wa bo wẹ o, wẹ number 3 vbe Nigeria, ọ na do a beg igho ghi yẹ ke Nigeria. Obọ a do khuo ni gbe. Wẹ ne I gha kpolẹ rre, iye ru koko mọ a tie wa. La wa mu ẹmwẹ ẹre, wa mu ẹmwẹ ẹre o, I wa wẹ ni do, I wa wẹ ni da tuẹ mẹ kan, wa mu ẹmwẹ ẹre, ọ sẹ vberriọ. Wa. That's na 04. Na ya rhie obọ yọ. Ọ ya IVF. Ọ ya rhie obọ ye 04. IVF, ọ ya biẹ ne baba wẹ de sẹ. Wow. Avbe tete dọrọ ta gbọna mọ yan ya. Ya, my wife. La wo, my brother, u ki vbe up, gualọ okpia nọ gualọ. Mọ kpa ka young girl nọ ma rre, mọ kpa young girl, the rest of them, they are dedes. They are dedes. A young girl ne uwẹ khin, ọ sẹ rre, u mẹ wẹ na zẹ mu obọ nian. Ọ ghe mwẹ wi kpọlọ gbe. Osanobua, ye Kevin, ja uwẹ a ye Kevin, ye Kevin, wẹ a gu mi mọ dọ. Why do you collect my husband? Abiẹlele wẹ gua wẹ doggy. But about is also. Why? Wẹ gua wẹ doggy a? Ọ te ma mwẹ vbene a ya wẹ doggy ẹ na, ẹ miẹn ne u mẹ wẹ ma guẹ. U mẹ wẹ gue doggy, ọ gue silicon, ọ gue everything. Ẹ kitchen ye na na wẹ miẹn okpia nọ gua levba ẹre. Ọ levba ẹre sẹ wẹ, ọ ma gba vberriọ ẹ. That's why. Ija, okpia vbe levba ẹre sẹ ọkhuo, ọ gba o. Ọ ma lẹ ya. Ikhuo bu nẹ ne ọ ma wan vbe owa nian. What are you telling me? Wẹ ne imẹ na mu okhuo ọkpa, iye mẹ nọ na ya levba ẹre. When I was to say yesterday, the same thing, why? Ne imẹ na mu okhuo ọkpa, ọ sẹ iye mẹ nọ wa settle down ma mwẹ vbene a ya levba ẹre. Ọ wẹ ne irẹn ya rrie alua vbe aso vbe ọdọ. Ivẹ wa ẹdẹ ne uwẹ a ru ki mẹ up, mẹ ti ghọghọ. La wo gualọ ekia mẹ. Ẹ ke TikTok o. Gualọ mẹ vbe ọ vbe, ma ni dọghe Facebook, ma ni dọghe TikTok, I need them, I need them. I need my brother. Vbe kpẹnẹ na 3 years rhie ne egbe mwẹ, I vbe sẹ nẹ nian. Eye na wa fo ne ma wa 4 years. Ẹ ghẹ mẹ ka vbe ya sinmwi. Eh? No, we vbe sinmwi, ọ sinmwi o, what are you telling me? This is my last transaction. Echukwudia, Echukwudia rere sinmwi bọ. Chukwuemeka. Chukwuemeka. Ọ sinmwi ba o. Chukwuemeka. Ọ rere sinmwi o. Efraka wa o, ọ fi ba nian. Avie na wa mu lele khian. A wa mu ne ovbi Igbo, ovbi Igbo na wa gbe ọkọ ya mẹ. Ovbi Igbo, ọni. Osanobua wẹ sẹ ghe ọ rhie ọmọ mẹ tẹn mwẹ ya izẹgbọ ni vbe agbọn. Ọmọ ni yẹrẹ emọ sẹ vbe ma na saga ẹre, because the time ọ ya rhie ọmọ mẹ. Ọ wa no destroy the relationship. But uye te mu Destiny lẹga. Ae Destiny. Uye take Destiny ọghe na. Destiny take her. E Destiny, iye take her ra, gu mwẹ rre owa na nia, wẹ te imẹ ma take her, mi a gbe, ya gbe, I don't know the next since. A wẹ te imẹ ma take her. U mẹ wẹ ghẹ si iye Kevin obọ, iye Kevin na miẹn imọto, iye Kevin a bu wẹ. Mẹ nọ sẹ, ọ ma ti access anywhere ladian o, mẹ de network nọ. E network kue nọ. Network nọ, network ma even First Bank ke. Amẹrọ vbe Nigeria, amẹrọ vbe ẹvbo ebo. Ẹhẹn, because the network is number, ọ te ẹke ne ọ rhie ni wẹ ladian, ọ ma sẹ say your name, ọ ma mu ẹ ladian. Eni na gha Divine. Ovẹ ladian later. Ya te wa type the name, the account number, the name in ladian, but ọ ma ladian. Call you another one. Call me another one, make I try, because it still happened to me yesterday. But if na First Bank to First Bank, So what are you cooking? Na fried rice? I want to prepare stew. Na OPay I wan send for you, OPay account. A stew ni, ọ say one month. Oh, you send for me, so na OPay. Abielele dey enter your No, no, Access. E dey enter, I remember say na ume wẹ gbe wo Which one I send for you, say na Access Bank? Ẹghẹ ni a te ya test wa ume wẹ. We are still call am again. I don't know. 90. 90. 90, abi? 90, okay. Call am. I dey hear you, 90. I don write am, 90. The network in Nigeria. Yeah, network, the network, wa be Ni ẹpo wa gbọn ye otọ. 90 wetin? First Bank dey pick ma wahala ra na network ma. Amẹrọ vbe Nigeria, amẹrọ vbe ẹvbo ebo. Amẹrọ enẹdẹ gbe. E network ẹ ma na, e ya fẹ waving. Ya wẹ gbe mu ẹre. Network Bẹni ke oni rhie emwi ne girl na, I ka miẹn vbe platform vbe, but oni wa rhie nẹ wa. Eya wa tọ mama la wo vbe gualọ ọghe mwẹ rhie gu mwẹ obọ di mẹ tẹ mwẹ single mother khin vbe Wẹ mwẹ OPay a? Wẹ mwẹ OPay ọghe Germany a? OPay ọghe Germany a? OPay la wo send the address, maybe send address, wẹ send the as a post. Wa rhie ye uwu letter, rhie ye uwu post. Ugbe na kẹlẹ ya send the come true. Para mi OPay vbe Germany. Ala de o. Mẹ mwẹ OPay Germany a, wẹ khuẹ ni a, wẹ a wẹ mwẹ OPay. Wẹ khuẹ ni eni a do wẹ mwẹ, wẹ a mwẹ wẹ ni. Wẹ mwẹ OPay a? Address vbe ni a, mẹ mwẹ OPay, address vbe, ẹ ti send address, go send the extra. Wẹ na DPay. Address pay mẹ mwẹ, address pay. Okay, na. Wẹ mwẹ OPay a? Egbe na ni wẹ mwẹ. Ẹ o, mẹ wa ta ẹre because mẹ gha miẹn vbe odọ. Mẹ wẹ ne ọ rhie OPay rre. Yeah. Mama o, emwi ọkpa ni rẹn vbe Italy wẹ, ọ ma khian iran do a nọ wẹ ne ọ rhie. Ciao, Kelvin. Yeah. Hello, Kelvin. How are you? I'm fine. Ciao, Kelvin. Come stai? This boy. Kelvin, Bravo. If my pikin don complete 3 years, eh, you come and teach my pikin how to By now. Ọ wa ye say by now. Maybe idea by now. Ọ wa ye say by now, my sweetie. Ugbagbe o. Wa vbe ra koko rre ekitchen na, na wa gbagbe. Ikpia mẹ ko ru gha si gban, wa gbagbe o. Erusi. Wa tọ kpẹẹ o. Wa tọ. Wa tọ. Kevin, if my pikin, remain 5 months, make my baby complete 3 years, all right? Come and teach my baby how to speak Benin. I love you guys. Thank you so much. I love you too. Na me love you pass. Ciao, Kevin. Ọkpa nẹ o. Okay. Yeah. Please, Kevin. Okay, mẹ te worry kene Naiji. Imẹ ghe Ọma sa imẹ te hin odun. Wa ghe network na te mu ẹghẹ odun, abi? Deni mu ẹghẹ odun. Ano. Didi hẹn, mu ẹghẹ odun. Mama, no see me Kevin o. Ọni wa gbe game odọ. A fine boys. Ivbi wẹ na wetin mẹ bu ọmọ okhuo wa fi do rhie ọkpa sisẹ, erha uwa ma sẹ ọmọ obọ. Comment section. Wa mu You say? I don write the account for comment section. Okay. Okay. Ija, what are you saying? Who is saying that one? 90. Una hold on, una hold on. What be the name of the account? Oya, call the number. Okay. 90. 90. 31 56. Wait o, ọ vbe kpa, evba ni rre mudia. 31. 90 31 56. Ibiẹka na vbo yi. 3111. Step, please come and help me. Wait, wait, wait. 3111. Wait, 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 abeg. 90 31 56 3111. Yes, I don't know why. Okay. Ewan eha, abi? Yes. Okay. Mama, mama, write am for comment section. Okay, 31 56 1111, ito 1. Okay. Yes, 3111. 56 3111. Yeah, that is level 1. Okay. The network ọ wa gu mẹ gbinna mwa, mẹ ma understand. Ẹ jo baba na, gie ovẹn ka ladian nẹ mama. Gie ovẹn ladian. Ovẹn ka vbe la wẹ phone nẹ a. Ogie mi. Ẹ, ne weather make na, ma mẹ rrọọ nẹ ẹdẹgbe. Ere ne odọ ọmwa nian vbe ugie ọkpa, vbe mẹ te vbe ugie, izẹ dodododo, ọ ma yo vbe, ọ ma yo. Nodẹ, imẹ na wẹ ne okhuo na gu mwẹ send igho vbe nodẹ vbe usẹfe. Ogia so make you send Make you wait o, make you wait. Network is bad, network is bad. I must The network is very bad, yeah. Network is bad, yeah. Nodẹ, ogia so level. Ọ i do ya send. My last transaction yẹn do a mu ladian, wẹ I mu na ladian, mẹ khian wẹ new one, a mu ẹre do a ladian. Wa na mwẹ igho gbe tan, ọ ye vbe ya gbe ẹkpo a di tali. Iran wẹ, Erukpe. Fẹ gbe ẹkpo rere, a ko gbe ẹkpo a dee. So, social media kid, ẹvbo ne uwẹ na gualọ dọ ni mẹ na. Ẹ ke ne ọ rre o. Alẹgbo miẹn egbe, my brother, wa ni de kia nọ sikẹ mwẹ. Ọmọ Afghanistan. Ya send wa a country, a city ni je, so that u gualọ kia. Abiẹlele mu ye video ni ghẹ dia miẹn ọkpa mu nuẹn ne egbe ọkhọ. Iyi ni mẹ mu ye video. Mẹ ma wa wa, isi gban nẹ vbe ovbi na gbogbo. Ẹ mu ye, ẹ mu ye, a only dey nẹ, a only dey nẹ. Iran screen record, iran mu kpa. Vbe iran mu vbe ye. Wẹ alẹ. Alẹ. Okay, Ọmọse o, Ọmọse. Ọmọ Ọmọse, wa sit down. Ọmọse. Ọmọse, Ọmọse, Ọmọse. Mẹ si gbanẹ na, o mwẹ must to Ọmọse, na do give you ẹsẹ sia. Ẹ mẹ si gbanẹ, wẹ do a mwẹ ẹsẹ sia. What are you saying? Ọkpa do kpọlọ sọkpa, ọkpa kpọlọ sọkpa rẹ. I wa sẹ ọkọ egbe ọkọ mwẹ. Help me, please. I don't know if it's network. I don't know. Wẹ vbe help me. Feedback, feedback, feedback. Give me 360. Give me 360. Please help me. 360. Yes, now. Let me go back. Let me go out and come in. Yeah, we may come a big screen here. 360. Yeah, 360. Yeah, yeah. 360. Yeah. Igi wa kebe, kebe rọ my guy. Let me come back. Yeah. You are sexy. I'm beautiful. Gualọ tẹ mẹ, gualọ kia mẹ, my brother. Tabi ya wi mẹ ma ni di, wẹ kia mẹ ma ni di. E kia mẹ ni di na, i wa jere ya wẹ ni ya gualọ dọ. The phone. E no easy. That is why I want to transfer this to this my new phone. I will do it very soon. Because a phone ain't use. Osanobua, ẹ o, social media kige a wẹ a. Ghe gift nọ rre platform ọvbokhan wẹ ghe nọ rre ọghe mẹ, ija, wetin happen? You know, a miẹn emwi ne gbọvo ije la wo wo. Iye kẹvi kẹ hiọn dukhun, ukpa nọ wa vbe hiọn dukhun na, wẹ na wa vbe suẹn. Ẹdẹ ya mẹ wa. Wẹ jọ, o wẹ asaga imẹ a. Wẹ si iye kẹvi, ọ sẹ iye kẹvi. Ẹdẹ ya wẹ ya hiọn dukhun, mẹ wa. Thank you. Thank you, sister. Wẹ vbe rhie ni mẹ, Ija. Wẹ mẹ e single mother kevbe Dutchland. Ẹghẹ ya rhie nuẹn, ẹghẹ ya, ẹ na kpa ma rhie nuẹn. U ka rhie mẹ. What? Yes, na. Ẹghẹ ya, next time, ya rhie platform na, ya rhie gift. Ọ ka gift mwẹ. Eja, Osanobua rhie ne u ya gift mwẹ, ne u ya gift mwẹ, ma san. Ẹ o, mẹ wẹ, wẹ dẹgbe rhie ne ọvbokhan, wẹ i rhie ne ọvbokhan wẹ. Iye Kevin, wẹ bye bye. Iye Kevin, shoot. Ẹ o, Iye Kevin, a, ẹ kẹ hiọn dukun, once in a while, ya hiọn dukun, si a ye gha. Ija, ẹ o, ọ kan wẹ joa. Iye Kevin vbe, Iye Kevin ru mẹ wan koko levba ya. Uwẹ wọ na viẹle. What are we going to do? So, levba ye tẹsẹ re. Wẹ a tẹsẹ re, ko do vu wẹ vbe ẹghẹ ni. No. Ọni mẹ nẹ. Ọni wẹ nẹ, uke wa wẹ, emi owo ya fẹ nọ, a ya levba. A ya levba, wa mose vbe na, ọna Sunday nọ, ọna Sunday nọ, wẹ wa mose vbe na. Anọ mẹ. Adele de wẹ nẹ o. Ẹ, ibe wa si wẹ wa mose, ije. Mẹ wẹ kia. Igba mẹ si skin mẹ wa vbe na ria, igba viọ ẹni mẹ. Okwaje. Iwi, avbe lẹ ghi biẹ. Avbe lẹ ghi biẹ, ovbi ẹ ghi ladian wẹ kọ, ladian wẹ sly. Ije. Esfa. Jesu. Wa zẹ mẹ wa, eru mẹ wa ye. Esfa, ma san. Igba wa rhie finance. Igba. Ovbi ẹ, ovbi ẹ. Abi wa do ma mwẹ vbene a ya kpo ẹ. Ni beke na vbe a mose vbene uwẹ ye na. Wẹ wẹ na si gba ẹ wọri. Ẹ wọ ni, ẹ u kpa ni, a ya wẹ ni, ẹ ọni. E follow coming now. A wa si igba ke ya push ẹ ladian. Follow coming now. Jesu. Iwe ekemẹ na ẹ wẹ igba gele, ovbi ọkhan ni gele hia. Ovbi ọkhan ni gidi ọna miẹn miẹn o. Yo, wait up. Igho ke Morocco. Ẹ wẹ ya. Brother, keke lo mi miẹn o. Ovbi ẹre na miẹn miẹn na de life. Welcome to the world. Igho kugbe social media king. Ọ keke lo mi miẹn, ọ ma na mi miẹn o, ẹ khian work. Guys, wa power tap screen na, ẹ wẹ TikTok ru wa vbe wẹ a. Wa power tap. Wa power tap, wa get the live video be continue. Oh, be a live, na a lot of men don't know how to boil ordinary water. That is why I say I don't want to hook myself up by myself. Social media kick up to hook me up. 'Cause we are in a hook egbe mẹ na. Eh? Imimọ like kitchen. Wẹ vbe miẹn, ẹ vbe okpia, ẹ vbe avan, ẹ vbe ota. My guy, mẹ ma need ni mẹ hook egbe mẹ up. I want social media king to hook me up. So, caterer, ọmwa ne ọ gualọ evbare. Wa okpia Ẹdo gualọ ya le ya, wẹ vbene a ya ye uwa wa le evbare ne iran. Ẹ o, okpia Ẹdo. Ẹ, imẹ wẹ kie Ẹdo. Eke Ẹdo ya wọlọ gbe. Imẹ wẹ kie Ẹdo dẹ, eke Ẹdo ya do vbe adaka, ya do vbe adaka. Ya wọlọ gbe. Ẹ o, ya ti do vbe adaka. Ya do vbe adaka. I ma mu egbe. Ikpia Ẹdo, ẹ social media king ọ rre kitchen na. Wẹ miẹn okpia Ẹdo ọvbe ne ọ rre kitchen. Iran like kitchen. Na network. Ọrọ, ọrọ. Wa ba. Ọrọ. Ọ wa bun, I ma lovbiẹ ke okpia Ẹdo dẹ, I ma lovbiẹ ke okpia Ẹdo siẹ. I no know. Ọrọ. Ya de to ye Ẹdo ban na, do mu mwẹ a rrie Ẹdo, ẹ o, I ma ni ye Ẹdo. La wo wa khian hook mwẹ up, my brother. Wa lo okpia vbe, ovbi ẹvbo vbe mẹ, ovbi ẹvbo vbe. Ijo vbe, iji igbo ne igbo ma de oke, igbo mwẹ ke lẹgi. Gualọ ovbi ẹvbo vbe. Another place. Igbo mwẹ ke, igbo mwẹ ke lẹgi, ẹ, igbo mwẹ ke lẹgi, iran ma piọ. Ivbi Igbo, wẹ na ya vbe ke lẹgi na, ọ vbe tọ ivbi Igbo na. Ivbi Igbo. A whole world Avierele. Igbo ni ma wẹ world Avierele. Ijo. That's when world Avierele. Vbe te tọrọ late tẹmwẹ. Ya o, ovbi ẹvbo ni ghi need na na, I ma lele ovbi agbọn. I ma lele ovbi Esan, I ma lele ovbi Ẹdo, I ma lele ovbi Yoruba. Ọkpa vbe ya, ne u rhirhi miẹn vbọ. Okay. Ovbi agbọn, ovbi Yoruba, ovbi Ẹdo, wẹ wa rrie ovbi Ẹdo fua. Yet, mẹ ti like kitchen okpia, you know. Ovbi Yoruba, ovbi Esan. Ovbi Esan nini, ẹ te iran vbe behave vbe na ghe vbe Ẹdo. Obi a ghi ma nọ like ishi ne uwẹ. Don't say that o. Ija gbama, ọkpẹn imẹ ke like ishi ne okpia, mẹ ni de nọ like ishi ne imẹ, mẹ biẹ nẹ. A duty wẹ nọ as okhuo nian. It's your duty as a woman to do that. I wa ni do okpia ni nọ serve mwẹ vbe bed. Ẹ o, ọ khian assist wẹ, ne uwa take ẹre wẹ personal nọ must wẹ nọ, ọ khian assist ni. Ẹdẹ ne ọ ma miẹn obọ ya assist mwẹ, ọ la mwẹ uwẹ. Igbinna wa. U vbe tobọ wẹ wẹ. U vbe tobọ wẹ wẹ. Ẹ o, igbinna sẹtin. Ẹ o, ẹ gi igbinna sẹtin, u ma mu egbe dẹn. I wan able to process this thing o, the network. Ọ ma ti process the account name. E network nọ mama. Network amẹ rọ. Yeah, but the network, the network a dey okay later on. Network ma, ma ti process ẹ. This one has the number first. Ma ti process ẹ. No, don't remove. That one was my last transaction. Don't remove. Adelele wa na gualọ. Yes, Romania. Ya gbe. Adelele wa na gualọ Romania. Check. Romania. Abaneze. Ẹ o, ẹ o, a i jodọ ni. Ọbaneze Romania, ẹ o, a i jodọ. Eni ẹ Nigeria nian. I wa vbe biẹ ọmọ ne iran miẹn mwẹ ra. I ma na i je Romania, miẹn mwẹ ọmọ mu a rrie Romania. Ija. Owẹ ya Abaneze ni. A miẹn mwẹ ọmọ mu a rrie Nigeria ma sẹ Romania. Ẹ o, ija Abaneze, i je Romania. E check vbe, e check vbe. Ovbi agbọn, ovbi Yoruba, ẹhẹn. Ijovbi, ijigbo nẹ. Eke ne ijovbi gbo, ọ ma clear. U ye check. They can U ye check. Ẹ o, ọni ẹ Nigeria. Mẹ je Ghana mẹ. Czech Republic. E Third Republic, e Third mẹ kere nian. Ya je Third o. Ẹ o, I je Third because Czech Republic. E Third wẹ kha, abi devil wẹ kha, e Third is Benin. Czech Republic, Czech, e Third, Czech, Czech. I ma wa ni, my sister, ijo. Ọni ẹ Nigeria. You know say now we money lele zo, if my family zo, if I family me bu le we bu. If Frank ẹ ya uki mwẹ up with otẹn mwẹ ne okpia tẹn mwẹ. Cause ọ yan bu. Ma san. Ọ vbe na wi mẹ gualọ ovbi esan. Ọba ise mwa na ọtuẹn ne okpia igho. U vbe khama ẹn, sorry, da dọghe vbe khian vbe erriọ sẹ. Ẹ, sorry, ẹghẹ ne a do gbe ẹwe, ọkpa do kpa ye ẹgbẹ rre, ẹ o, ma wa rre ẹgbẹ ọ ma sẹ. Ẹ o, a lovbiẹ ke gbe, ẹ o. Emianmwẹ dan ni khin. Emwi na khian ti forget vbe life ni khin. Ke ya viọ doggy nuẹn nẹ o. Ee, ọ Ẹ o, ẹ ka ya wẹ o. Ọ i viọ doggy nuẹn. Okhuo ni ke ya khian ọma ẹkpa ya agbọn na rre. Ọ o, ẹghẹ ne ọtiọnrẹn ya lovbiẹ kẹ. Hey, ẹbọ ni khin. That one is a shame. No. Taboo, taboo. A taboo nọkhua nọ, my sister. Nai. Ọ siẹ, una ko ovbi Ẹdo rre, any place ne u ke rre, wa lele ovbi ẹvbo ni, because uwẹ ke date ovbi Ẹdo even sef, you have to ask ovbi Ẹdo ni eke ne ọ ke rre. But so, ọ ma vbe eke ne irẹn Ọ i toro ghe ma wẹ iro. A ta si nian, ẹghẹ ne u do lovbiẹ ke ọtuẹn, okuo ma rre nẹ. E Frank ne social media, ke social media king, irẹn ti solve vbe ẹghẹ ni nian. Ẹgbẹ mẹ ti solve ẹre. Ọkpa do gbe ẹwe. E social media king ọ vbe gu wẹ gualọ emwa nọ, ọ donate igho ne a ya gbe ẹwe. Ọkpa ya kpa ye ẹgbẹ rre, a deghẹ ne okpia ọkpa ye ẹgbẹ rre o. Enokhuo ọkpa ye ẹgbẹ rre o, irẹn ti kpa ye ẹgbẹ rre. Ẹ o, mẹ tẹ vberriọ dee. Ẹ o, social media king, wẹ a hook mẹ up, ẹghẹ na na mẹ wa ni dekia. Oni rre nẹ, oni ne ọ i wa rrie Deutschland na is very risky o. It's for two people, it's not for only one person o. A wa miẹn wẹ, a wa miẹn wẹ ẹgbẹ ne u kere, ẹgbẹ agbọn ẹkpo ya nọ, wa la hin. Ẹ o, iran te wa vbe clear. Uwẹ, ẹgbẹ ni, ẹgbẹ na ya wa la hin, mẹ wa la hin nene ẹgbẹ. Wa la hin, wa wi o. Ẹ o, nene ẹgbẹ na gha ẹgbo ya. U do miẹn ọkpa vbe uwẹ ne ẹgbẹ, ọ ma ghe ọtuẹn ne ọ lovbiẹ ẹkẹ, u do love ẹre. Ne okhuo wa la ye nene ẹgbẹ rọ, kuku ma wa ma rre nene ẹgbẹ. What are you going to do? I wa la ye ya, I gbe ne de, gbe la o gbe ne de ya, yo ne ya dọtẹ gbe wẹ. Wahala, wahala. No be small thing. Social media king ma, ọ ma upgrade TikTok ọghẹ na, ne I make na sigma mwẹ for good. Let me off my camera and smoke my igbo. Wa ya upgrade ẹ. Smoke my igbo. Ne ya, ne ya, ne ya. Ne ya, when ya upgrade ẹ nuẹn, anybody can smoke. I drop you, eh? I will drop any person. No, a platform is not a smoking platform, it's a holy platform. You know what I'm saying? He only know, he understand it. Awa vbe a rrie ebo ta vberriọ na, ne ọ sigma sigma na vbe, oh, ija. Ne ọ sigma sigma na, mẹ wa yan nian. Ọ ma gu mwẹ ru, but ya try ni wẹ nuẹn, ni ghẹ de network nọ wọn. Ya try ni wẹ nuẹn. Wọn? Okay, where your account ni transfer nẹ? Okay, wẹ rhie ọghe uwẹ rre kekere. Because I te gualọ account ni a wẹ ye. Let me call you my account. Yeah, ẹ worry, network nọ wọn. Ẹ vbe happy ne uwa ya send igho ye owa ni, mẹ nọ sẹ ne ọ ma na winna ni mẹ. Igho mẹ vbe a mu igho ye owa. Okuaje. Ẹ o, Nigeria app ọghe First Bank mẹ lo. Okay. Ọ mwẹ app ọkpa ne iran lo vbe nene. Ẹ o, ọnọna Nigeria account, Nigeria app mẹ wa lo ọghe First Bank. Oh. First Bank gha zuọ sin sha, egbe ọ vbe clear nẹ nian, ọ gha zuọ sin. Ide nene dẹ gbe like the app. First Bank, they use First Bank. Okay, First Bank and First Bank, ọjọ. First Bank ọ wa kẹ very fast. First Bank to First Bank ọ wa kẹ. To First Bank account, okay. Ọnọna to First Bank account, very fast. Tie ni. Oya, tie. I want to call the number. 31. 31, write it. Ọ tie ni. 23. 23. 21. 21. 77. 7, right, 77. 26. Ọ tie. 26. Okay, mudia ne ọ khian sẹsẹ. Ma bẹghe ọ wa ladian ukpa. U bẹghe ukpa wa. Let me see the name. Idahosa. Idahosa. Osamudiamẹ. Yes. Idahosa Osamudiamẹ Gift. Eh, no. Yeah, you know. Okay. Okay. The name transfer. Make sure we make it 1 million because share we, share we. Okwaje. Nigeria. Nigeria. Transaction code. Bẹghe First Bank. Ọ te mwẹ ne okhuo mẹ te tie ban. I tell my pin already. Ọ ma rre online na te work ni wa wẹ nọ ni. You bring the slip out, the receipt. Processing transfer. Processing transfer. Ubẹghe, any other account dey hard me, but Transfer successful. Transfer successful. Iwe 30,000 nọ wọn. Kamale Johnny nẹ wọn. Wẹ sẹ. Wọn? Okay. WhatsApp number wẹ a? Ẹ o, imo, give me the receipt. Bring out the receipt. Save it. Save the receipt. Let me come on WhatsApp number. You send me the receipt and I send to the person. No transfer it back to our account. Wẹ sẹ mama, wa tọ, ke nọ fi yọ, ke nọ ma fi yọ, ẹ worry my sister, gie obọ sọ mwẹ nẹ. Obọ ma si mẹ vbe ẹghẹ na, mẹ i winna. Obọ ma sẹ wẹ u gbalọ nẹ vbe owiẹ na. Wẹ ni gọna ya gbalọ. Ọmwa ne ọ ma rhie evbare vuọn ẹko ẹ gbalọ. Ẹ, problem ghi mẹ wẹ, mẹ dẹdẹ rhie evbare ye, mẹ must gbalọ, mẹ ma gbalọ. Emwi ne ọ ma vbe kọ ma rhie, emwi ne egbe gualọ a rhie ne egbe. Evbare mẹ wa ni khin, evbare mẹ. Emwi ne egbe, ẹhẹn, avie lele ne imẹ send ẹre ne uwẹ ne u gu mwẹ rhie nẹ. Wẹ a send ẹre ne imẹ te miẹn a ya sigban ta sin. Ẹ o, the receipt, receipt a vbe gu ya sigban. Okay, receipt ẹhẹn, send ẹ mẹ nia, mẹ send ẹ nu mẹ wẹn. Yeah. Te to wa ye receipt si gban vbe odẹ babala babala. Okay, te we go, we are send ku mẹ. Ite to a send ẹ igho ku mẹ, mama. E receipt na. Ọni ẹ vbe guẹ ya si gban nian. Are you sure you downloaded it? E First Bank and First Bank, ọ wa e bank kpa ni a vbe send igho gele ọdẹ. Till today, ọ ma jo, nene ọmwa na fi wẹ, why e no dey go? Na wẹ e no go for First Bank. Network. For First Bank, ukpa wa ya jo. Piam, ukpa wa ya jo. Network, you know. Let me move the receipt ni transfer everything. Ọmwa ne imẹ wẹ ne ọ gu imẹ wẹ igho vbe nodẹ, uwi ẹfe ya kọlẹ odẹ 10 o'clock. A na miẹn odẹ 11 o'clock vbe ogiasọn, o i vbe a mu imẹ vbe usẹfe. Ọ na wẹ emwi irẹn ghẹ network, ọ wa disturb. Network. Ọ ma na First Bank to First Bank, okuo nọ, ẹzẹ. Okay. Nigeria ni, vbene iran scatter, ene iran dẹgbe continue the country, ọni ẹvbo. Iran ma wẹ ivbi transition khian te de nene country. Vbọzẹ iran ma na khian nene Nigeria? Igho ne iran ve ma sẹ. Iran manage igho nene a te ya dẹ. Nigeria si igho a. Egbe wọ vbe sẹ. Ẹghẹ wa rrọọ, everybody go get wetin dem dey do. Ọ die social media king wa lẹ vbene lọghọ. Ikpia eso ẹguae abuela mẹ. Bros, bros, stop a saga. Wa do a le evbare ne ima, you know. Let's learn. Ọni, iyọkpa ni wẹ obi ye mwẹ. Vbene a le evbare, vbene a post. Ogua lo wọn ukpo. Yes na, iye, I mean, my guy. Send ẹ nẹ pa, send ẹ nuẹn nẹ, send ẹ nẹ. Okay, ya send ẹ nẹ ya. Kẹnẹ zọgẹ mama. E Jesus Christ wẹ i vbe mu ye profile wẹ vba. Jesus Christ, na ije that time, I leru, igho bọta. Osanobua mẹ ghi tu die every day, mama. A wa tu tie Osanobua, Osanobua do miẹn ọmwa fan vbe na ije na. Yeah. Na God o. Ẹgiagie. No be so. WhatsApp ni iran ya khian business WhatsApp na, egbe be nene WhatsApp vbe wẹ mẹ nẹ. E control vbe rre WhatsApp nẹ, nene control ne iran mu ye Facebook. Ya wẹ, anything ne u rhirhi ru vbe WhatsApp, automatically those people go dey record am. Control rre WhatsApp. Na, nọ ma nọ na. Ne ọ i wa wẹ pumping, ne ọ i wẹ soapy vbe WhatsApp. Ẹ wa rhie wia. Wa vbe record ẹre, ewi Osanobua, ewi ne ọ rẹn egbe. Ọna ewi, wait and kill na khin na. Ahọ, ahọ, ma ni ye do tie, ahọ. A point and kill. Heo. U ya wa viọ ẹre ye stew ni, ọ ye ni gele do họn yọ Osanobua. Ewu ẹre nọkpa ni nẹ, nẹ. Only when I get ticket to Italy, I have to test this stew. E flight wa ya rre, abi okotọ, abi e train. E train ya ya rre. Ọ mu mẹ. Abi lele ohe flight mu wẹ. Ija mama mẹ, ẹdẹ ne imẹ la flight a die ẹvbo ebo, imẹ ta ghi dẹ gbe la o. That means, okay, that means ship run ọmọ wa ye Nigeria even sef because all the flight like gallop vberriọ na, mẹ di wẹ wa ka tin fua. Okay, that means then a year na na mẹ la flight igba 5 nẹ. Last year igba 8 la flight. Ọ ma sa wẹ nẹ mama, vbene imẹ ye na, mẹ a di Italy, ya must to either flight bus or bla bla or train. I la flight. E flight ọ kẹsẹ nia. Eke ne uwa jo vbe 2 hours, 3 hours, you are la flight vbe 10 hours, 15 hours. Wa ya ru. E gallop ni mẹ ma dẹ ni dee. Ẹ o, e flight, o, flight mu ọmwa. Ọ wa la nene gallop, ma di mẹ wa ti fua. A ma na tro rre ne mẹ tin. Emwi na na nọ ghẹ, emwi na na nọ, ọ gha stone odẹ. Lagos. I na la flight ya rrie Spain. Vbe imẹ tro rre vbe Spain, imẹ gha le ru te wẹ train ma ya ke Spain ya rrie Italy vbe sẹfe. Egi wẹ da ma ma. I la flight vbe Spain ya rrie Italy. Wa vbe Tumblr vbe odẹ, wẹ da ma ma. I wẹ I ghi ẹtin si Italy, I ghi rhie obọ ye otọ, I na rhie kan wẹ. Ovbi Yoruba ne ọ mu mwẹ khian wẹ, what is going on? What is going on? Do you tell me that the train is taking somebody life? Because ẹ i mọ ghi rre evba ni, e ma di mẹ ọkpa nẹ, like. Okay, train vbe like I was scared though. Before, aga ne iran mu mẹ aga, I dey see the window. Uwa i mu mwẹ ye ọkpẹn window ẹ. Like, vbe flight wẹ kha na? Vbe flight wẹ kha? Alagbodi mẹ ma la flight ẹ. Ọ ma na tota ye ọkpẹn window ni, flight ni move. A wa khama ọmwa ne ọ rre ọkpẹn window nọ. Ẹ o, vbe imẹ die ẹvbo ebo, I wa, ẹ o, ẹ i mẹ. Nana wẹ, iran ya fẹ ne I gha rre ne flight ke ne ọ mu mwẹ khian o. Iran ya fẹ gha vbiẹ, I ma miẹn ovbe. 6 hours ni ne ọ wa sẹ ne ọ khian mwẹ tro rre ya ye. Iyo. E flight ne uwẹ a la vbe imẹ ke Nigeria de last year, I wa tọn uhunmwu nẹ vbe Eko. A i do huẹn mẹ ghe evbare ready nẹ. I na wa ye blanket gua, mẹ na suẹn vbe, a wa vbiẹ egbe wa ọkhọ mwa. Ah? No, Italy na bla bla, mẹ like bla bla, mama. Adelele, a ni kele na gbọ wọn, ọmwa ne ọ rre uwu owa sef, ọ ye wu, a ma wẹ fly. Ọni emwi ne u khian reason wẹ, ọmwa ne ọ rre uwu owa, ọmwa ne ọ khian vbe street, imoto esu ẹ wu. Bla bla na, uwa rrọọ vbene ọ ghẹ normally wu wọ yan imoto iran wa fi wọ kpa khian, e bla bla ma sẹ flight. E flight, ọ sẹ mẹ ye Nigeria. Vbene imẹ ye, I te mu hin flight. I ghi te mu hin flight, eh? But na ghi wa ye na, e flight ọ ghi wa ye na like kẹkẹ na pẹpẹ. Ọ ma sa wẹ, mama. Ne imẹ ya la flight ya die ẹvbo ebo, ọ ma gu mwẹ try o. Eya. Ọ ma gu mwẹ, mẹ nọ na, mẹ vbe ọmwa ne ọ vbe travel vberriọ. Ezerika. Ẹ wa wa la. E film mẹ wa le na, ọ sẹ 1 month. Ọ ye vbe egbe ne imẹ le last 2 weeks, 2 weeks wa le. Because na I le nẹ na, ọ do tota ye social media. Egbe, e but ọ gha fo vbe orhiọn evbare, ọ sẹ 1 month, bro. But a wa sẹ ya rre ban na fo, mẹ di ọ gele je. Ọmwa advice mwẹ wẹ ne I gha ye stainless pot. Because wẹ rre kene mama je nia, I sa do wẹ wẹ je nia. Mẹ wẹ host vbe na, mẹ wẹ host, ẹ na mẹ host club mwẹ. Okay. Ah, evbare host, a ta sin nia, no wonder nọ na win ise dian. Lu wa wa mu ọkpa uwu nene member. Ah, what the, ọmọ na lu wọn wẹ vbe nene host, everybody carry head of goat. That one, that idea. One way, one way. Next time, wa khian dẹ gbe host iran, bros. U ka de nene uwẹ wẹ ye otọ, u dọghọ ọkpa ye otọ, vbe na u dọghọ ọkpa ye otọ. U ke de nọkpa nọkpa kẹkẹ. Ẹ wẹ kẹkẹ ọ rre uwu freezer. Wa mu hu egbe ye freezer, o ya bu gbe vbọ. U ghi ba 10 ni, a rhọkpa rrie ẹgui. Ukpo rhọkpa rrie ẹgui azo. Sọ ma hian levba na, a wa ta, ẹyẹ wẹ ya levba. Ẹyẹ wẹ levba ya. I don't have money, leave me alone. Hey, yeah, I'm on my way. Hey, you draw me for money. Ari vbene nọ ya de bobo, bobo ya dẹsẹ. Ari vbene nọ ya de bobo. But a turkey rọ. A llama, turkey, fish, ewi. Wọn kẹ vbe mi ale na, ehẹn vbe crayfish ọkpa ya ya la, ẹ ghi rhie llama vbe ẹghẹ na. Ẹ, llama ghi ma vbe. Ya vbọ, ne imẹ ya rhie ọnii. Wọn ya rhie wa lẹ na with vegetable. Ekhia, ehẹn vbe anything vbe supermarket ọkpa ya wa ya lọ. Okay, ikhia vbọ na tue vegetable yi nian wẹ a le na. Ọghe nọ fua, I do viẹ miẹn pepper soup. Yeah, I so fi gbọn yọ, yeah. I so fi gbọn yọ, yes. In Nigeria, iye mwẹ wa le vbe ni vbe ẹghẹ ni. But dry fish ọ na wa ma ru mwẹ ni different. Imẹ ẹtẹn te mu kọ, I ma miẹn ọmwa ne ọ mu ẹtẹn ke owa gu mwẹ. Ẹtẹn mẹ te wa lọ. I ma miẹn. Báwo dey smell? Apron wẹ na, no be here o. No be here o. Apron ro da wẹ na. Nene apron, nene apron yẹn ya agbada. Egbe wa wọ wẹ, e na ghi wẹn. Iye Osanobua, wẹ miẹn ne uwẹ rrie. Social media king. Ewẹ nọ ni, ẹ te nene emwi, uwẹ ọkpa kan ghi rrọọ. Wa wẹ sẹ o, ọmọ ne ọ gift mwẹ, wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ o. E Apple emwi na ma rẹn zua. Okay, e madam rhie network hin nẹ, 'cause internet ọghe ima nọ rre owa fo. Ọ rhie network ọghe hin nẹ, ghe madam. Ọ ma ghi wẹ transfer. Emwa ni bi like saga gbe, ya miẹn saga na ba nọ, emwa na ye gbe. Emwa ni bi like saga. Happy Sunday. Esaga iran ya re nian, wẹ ukhunmwu ne doctor rhie ne iran vbe mianmian. Yes. Ya miẹn saga lọ, ma wa ghe 500, 1000, iran ye gbe. You not make it and you put am for that account. I just see one account now. Access Bank, Divine Omorodion. You put the 5,000 for inside, na the person get am. Transfer am now, make you send me the receipt. You see, they never close for church. Okay, they watch me. No wahala, do it good. Good day. Abeg send me the receipt, okay? Ciao. I don send am for you, bro. Ọ miẹn, ọ miẹn. Na God dey win. Okay, let's see your receipt. All right. It's all good. No be small matter o. My sister, I can manage you nẹgẹ. Ya te vbe rhie nọ sọ ni ruẹ. Ẹdọ vbe wọn. Ẹdọ vbe, ẹdọ vbe wọn. Wa sọ, mama, wa sọ. Wẹ sẹ. Thank you, ma. I don see the 5,000. Ẹhẹn, you do well. Wẹ sẹ. Ubẹghe, ubẹghe wẹ ebo Emako, lobọ lobọ, so bọ lẹ baba. Ebo Emako. I swear. So go and buy your baby bobo. Okay. I'll buy a bobo. Na wo wo de bobo nẹ, 'cause eke ne u rhie yan, ọ vbe su wẹ, yo su wẹ rre, ne u do koko ẹe. Wẹ sẹ, kada kada. Ẹ o, emwi kherhe ni khin, ẹ worry, ẹdọ vbe wọn. Emwi kherhe ni khin wọn. Okay. Ne I na da ke travel rre nọ, I ma jọ holiday, 3 months I wa gbe. Ọ wẹ ma worry, a big mama go ẹ guan na. Eke ne I ma jọ holiday wa rre. Wọn na wa to America, ẹ na. Don't worry. Ẹ tu ya do mu iwe luggage ni mu lele gbe. The luggage ni a kpọlọ gbe, ọ take many spaces. Eke ti a kpọlọ gbe ni a ya ti yan ugbo. I was America, I was to gba. Hey, yo, man, what are you saying, bro? How you doing, nigga? You know what I'm saying? Nigga. Americano. Tí o fẹ́ kó lu wọn wípé àwọn mi ò. Weather dẹdẹ ma, mama mia. Weather no good though. Weather ma kakaka. The weather, ọni rre nẹ, e breeze dan. O wa ro. Wọ́n fry the turkey. Wọ́n fry turkey. E ya fẹ kọlu ya side. Even though we are not in Turkey, we want to fry turkey. I khian vbe ọnii ne iran giagia nẹ, imẹ khian try nẹ, 'cause ọ ghi mẹ, imẹ te winna ẹn. Ẹ na imẹ a giagia, I winna ẹn. Na giagia ni, ọ wa vbe clear. Eso wa viọ ye, eso wa mu ye grounded machine wa ground ya vbọ. I ma like ọni. Ẹ o, wa i lọ nẹ. Ọnọna i gia, ọ ye na, ọ di do gia vbe na, I kia vbọ na ya rhie stew vbe ema. Ẹhẹn. Ya, I gia vbọ ni, wa khian gia ẹre, u ka fian nẹ, dẹgbe fian iye nẹ. Iye nẹ, yes, iye nẹ. Ya, u ke gia ẹre, ọ do a re tuẹntuẹn ya. Ọ la ẹre ọ do melt. Because ọnii na, ọ la ẹre ọ do over melt. Ọ do over melt. Ne ọ na mu pumpkin leaf yọ ni ọga nọ. Ivbe pumpkin, spinach, vbe pumpkin, mẹ miẹn vbe side nẹ. Okay, spinach vbe mẹ. Wa miẹn fresh spinach vbe odọ abi ọghe supermarket? Ọ vbe ye supermarket, a ma miẹn ọghe ne ọ rre uwu freezer, ọ dẹ. That fresh one ni, ne a ma mu ye freezer ni, a ma miẹn ọnii. Yeah. But ẹghẹ ọ ya miẹn ọna ọghe freezer ni, mẹ vbene iran ya gia ni, ẹtẹn mwẹ iran gia egbe. Ọghe oni na khian la na, ẹhẹn, iran wa mu rrie ẹki. Oni na khian la, wa khian la na. Iran wẹ iran miẹn live chicken vbe ẹvbo uwa vbe odọ. But imẹ ma dẹdẹ o, rhunmwuda ivbi mwẹ, wẹ ibiẹka ẹgbe san giẹn vbe sia wẹ iran. E live chicken wa kpọ o, but imẹ dẹ. Unless ọmọ si ọdafẹn mwẹ ne ọ mwẹ ọgbọ ghẹ. Ẹhẹn, ọdafẹn mwẹ na te wẹ iran wa ye evba ni, wa like ẹ na, wa zẹ ne ugbẹ vbe toilet, ẹ ghi. Ọdafẹn mwẹ na wẹ iran gbele ẹvbo dọ. Ugbẹ ye toilet, ugbẹ vbe evba. Vbe owa. Vbe owa nian. Mẹ ya bi mẹ ra vbe otọ, mẹ ma vbe ọlọkọkọ dẹ. Ẹhẹn, uwẹ ne erha uwa gu wẹ gbẹdẹ. Ni ẹkpokpo. Uwẹ la mu ẹ mudia ye evba. Ẹ kue. Uwẹ mẹ te rhie ọkhọkhọ ne I ya mẹ wẹ ebo na suẹn rhie ọkhọkhọ. Ẹghẹ na ro wa rhie ọkhọkhọ. Live chicken, ọ ye vbe tu ye chicken Nigeria. Ọghe ne iran mu ye fridge ne iran tobọ iran gbe. Dazẹ vbe ọlọkọkọ, uwu wa wa na dazẹ na miẹn. Ẹ o, uwẹ wọ ghe emwa ne iran mu ye freezer, ivbi Italo gha vbe le garri na ni nẹ, eke ne ọ ko lẹ ẹre ni, eke ne iran viọ emwi hẹ, iran mu ye uwu freezer, ọnii mẹ na dẹ. Ọghe ọgbọn ye ma Italy wẹ ya. Ọ ghi ma iran wa fian uhunmwu fo ọkan iyan ghẹ. De iran gia gi iyọn ẹn ni kua, ọ kẹn lakọ ghẹ, de iran do gbalọ ye cellophane. Iran do ye cellophane chicken ya gbalọ ẹdẹ, mẹ iran fi ẹre ye freezer. Ọ do freeze, erriọ iran ya wẹ. Wẹ a dọe, ọ ye na miẹn wẹ tobọ vbe ọ vbe gbe, but uhunmwu ẹn ghi rrọọ o. Avbe ihiọn ẹn ni ghi rrọọ, ọ vbe na miẹn wẹ tobọ vbe ọ vbe gbe na. Vbene avbe chicken vbe ya mẹ wa, I rre diet. Ya rhie chicken sẹ turkey. Turkey, mẹ a khian lo wọn mwẹ na, ne a ya rhie chicken ba miẹn. I wa dry turkey vbe oven. Wa dry turkey, ọ ye na miẹn owo, I rhiẹnrhiẹn, u na gele ka. Yeah, turkey. Yeah, I wa like vbe a ya lo wọn mwẹ, wọn mwẹ. U na gele ka turkey, wẹ a gha rrie ọ ye ne ọ rhie bush meat. Ere chicken vbe ye o. Wa ka ọ ye ne ọ rhie bush meat. I like vbe wọn mwẹ ogi kakabọ. 'Cause ogi mẹ re, mẹ rriọ ẹre. Okay. Ma like ọre. Kene ne ogi kọ hẹ ne imẹ rẹn rrọọ, avbe pepper soup ne imẹ wa like. Avbe ofe sara, avbe pepper soup. Wọn kpa rriọ ẹre nọ, ogi mẹ wa re. Emwa ne imẹ rhunmwuda ẹre vbene a ru eka, iran ma ghi do. Eka. Vbene uwa vbe ẹdẹrriọ ne eka vbe bread ni, I gele. A ko guan ye uwu Nigeria agege bread. Kagha nọ. I wa vbe like ẹko, but ẹ i custard ẹko. Ẹko mẹ gbe vbe na. I ma miẹn white custard, white custard, white ẹko. Mẹ vbe nọ je vbe. Iran khian ne vbe Africa shop ẹko ni, epap iran tie, iran mu ẹke Nigeria rre ọre cellophane. Iran khian ne vbe. Ọre Africa shop, abi? Ọre Africa shop, but imẹ ma do travel ni mẹ yo na, ẹko ghi iran, original ẹko ghi iran. Iran wa mwẹ ẹko. Ẹko ni gbe ọkọ. Africa shop vbe ye ẹtin ya gualọ. We wan like it white, ma like it custard. Ọ wa fian ka nẹ nian. Iye custard ya rriọ, ọ wiẹ. The custard, we will get the vibe. Iwẹ ne mama mu ọka ne ọ wegbe gun, that white corn vbe Nigeria. Vbe supermarket na, u tobọ wẹ dẹ supermarket, u so kẹ. E white corn ẹrọ, e red corn ọrọ, mama. Yellow corn, yellow corn, ya. Yellow, I ma need the yellow ni. Ya iwe yellow, ẹtọ ye, ọ vbe ye vbe na ghẹ. Ẹ ye na custard, e difference in the room. Iran dọka ni, a jẹ ne imẹ ye wa vbe dẹ rubber ka is like 500, 5,000. But a kilo na, a ya mu ẹre wẹ, wẹ e claim ẹre 50 euro. That is the problem. Kilo ni ọ gbe te vbọ. Because vbe ọka wẹ ya ke ọka vbe ye na nian. Vbe ọka wegbe nẹ vbe ẹdẹrriọ, ya te wẹ nene ka mu ivbi ẹre kua, I na wẹ maybe ọ do ye vbene a ghi custard because nene ọka ready. Ẹ need the white one. Ẹ vbe ye vbe custard, ka vbe try ẹ, ẹ vbe ye vbe custard. Go try ẹ. Wẹ u si ọka bọ so, wẹ ni ta na, ọka bọ wa so. U do miẹn that vibe. Yeah, ghe te ọka bọ so kia. Ya try, I gua wẹ mama. Ọ wa so ke ọka bọ. U wa do miẹn. And iran wẹ grounded white one, grounded white one vbe rre supermarket, vbe mẹ vbe Nigeria. Yeah, emwa ni bun ya wẹ akasan now. Vbe Europe, that white one, white grounded corn. Iran ya wẹ akasan now, yeah. Ọmwa na, white corn mobọ. Yeah. That yellow, yellow corn ya mobọ mwẹ mwa. Wa wẹ vbene lọghọ. Wa wẹ vbene lọghọ, deghẹ wa ya suẹn nene meeting, mẹ i rhie agbọn vbe arria vbe mẹ na i suẹn, mẹ na i deba meeting, arria na ni mẹ je na. Ikue deba ma gualọ ikhu. Mẹ vbe deba. It's men of wisdom, not women of wisdom. Mẹ kpa ye meeting vbe my brother, I ghi deba meeting. And everybody in the meeting must be a married man. Wow. You understand? You must be a married and responsible man. Wa na ikpia na na, wa khian gbinna na, ọ ghi khuọ ilọghọ sẹ. Dutchland ya gbinna vbe meeting. Na gada na vbe na mi, ẹ ti gada ne ọmwa vbe akhuẹ. Ẹ nonsense ni. Ogima is you do for me, I do for you. U do miẹn mwẹ vbo, ẹghẹ asẹ ne uwa ya gada mẹ, u gada mẹ, ọgọ mẹ a fi arrie evba rrie, ọgọ a gbele yi ya. A gbele ọgọ yi ya wa, a si egbe arrie ọghe court. A i sẹ court, a i do tama ivbi agbọn. Tama court wẹ, igho ne iran rhie ne ima na ya gba oghọ ọmọ, meeting ma ya to. Dutchland ẹ o, iran wegbe. Iran wa rhie igho ọmọ rre. Igho ne iran mu vbe meeting iran rhie ba ẹre. Akpẹn ya fẹ a rrie Nigeria ya bọ owa vbe Nigeria.